Sieh to. Un denn kiek mal in mien Outlook. Ik glööv, ik heff nächste Week mien 10. Hochtietsdag. Wat seggt du, morgen? Pass op, kööp twee Theaterkoorten, irgendwat. Un Glückwunschkoort dorto. Un denn schriffst du: Alles Liebe zum Hochzeitstag. Ich freue mich auf jeden weiteren Tag mit dir, lieber Thomas. Thorsten. Du, ik mutt nu Sluss maken. De Verbindung is nu ganz slecht. Du, Üm Himmels willen, wenn de usen Swinnel markt, denn is dat ut mit us. Herr Mennerich, Herr Mennerich, harrn Se woll Tiet för en lüttjet Interview? Kloor. Nee. Och Mann, sorry, dat mutt doch mööglich sien. 5 Minuten. Laat us en Deal maken, mit Speed to the Door. En wat? En Deal, mit Speed to the Door. En Deal, mit Tempo dör de Döör. 5 Minuten. Keen Fragen to't Privatleven. Un Se sünd mi denn ok wedder los. Seggt Se uns wann un wo, wi hebbt jümmer Tiet. Ja, goot, denn nu. Oh, dat is slecht. Menno, du seggst doch grad, du musst mal flink verswinnen. Nee, nee. Wiss doch. Ik nich. Ik bün heel seker. Ik weet doch woll, wat ik mutt. Afmarsch! Lütt oder groot?